Satalava ngono kuchitika Confesses Satalava ngono kuchitika Moni okondedwa mvera kwina kulikonse kumene muli. Landrani moni wa mchaka chatsopano cha 2026 cha ufumu wa Rome lero pa 12 January. Ndabwera ndi programu ya kuyankha mafunso amene anthu mwakhala mukufunsa utatha msonkhano wa kungumbe umene mutu wake timanena kuti tikhale bwanji masiku amdimawa. Ndi kumeneko mmodzi mwa anthu amene anatumikira kutifotokozera zina ndi zina mmene dziko likuyendera adali Sister Gertrude komanso mlaliki Ibra Gwaza. Ndi anthu mwafunsa mafunso makamaka pa nkhani za ndalama yosagwira ndi manja komanso chiphatso chosagwira ndi manja. Ndi tinalonjeza kuno chaka chinocho tiyesetsa kuti mafunso anu tidzowayankha mu nthawi yake ndimwenera. Ndi ndabwera ndi programu imeneyo yoyankha mafunso anu komanso ndemanga zanu. Programu ina imene tidzabwere nayo ndidzapereka mwayi onena kuti tikukambirana chonchi inuyo mudzafunsa mafunso anu direct monga mmene tikukambirana. Koma lero tingayambapo kaye kuyankha mafunso ena ndi ena amene anthu mudapereka. Ndi tisanayambe ndipemphe Sister Gertrude kuti mpemphere. Tinapokoza tseke maso tipemphere. Oyera komanso olemekezeka Mulungu Atate wathu wakumwamba amene ndinu mwini chilengedwe chonse kumwamba ndi dziko lapansi. Nthawi inotu Yehova tikugonja pamaso panu modzichepesa. Choyamba kukuthokozani chifukwa mwatikumanitsanso tsiku la lero. Komanso Yehova ukupemphani chikhululukiro pa mphulupulu zonse zimene tachita. Tikupemphanso Yehova kuti pamene takumana apa pali tikukambirana. Pali enatu mafunso asautsa m'malingaliro kutengera mwina kugawananso pa uthenga umene tinagawanapo padzana. Tikupemphani Yehova kuti mutsegule makutu athu auzimu m'maso auzimu komanso malingaliro auzimu. Kuti chilichonse chimene tikakambirani Yehova tikachimvetsetse kuthupi komanso ku uzimu. Pakuti tsiku la lero malembo amene amayenera kumangowerengedwa ngati zochitika kutsogolo zayamba kuchitika kuthupi ndipo maso akuona koma zikukhuzananso ndi mzimu. Ndi chifukwa chake Yehova tikupempha kuti mukhale nafe mzimu wanu woyera kuti thandizire kukambiranaku komanso kumvetsetsa kuti pamapeto pake tigwire chenicheni chimene chili cha pamtima pano chimene tikuyenera kuti tichitsatire kuyambira pano kupitanso chitsogolo kufika nthawi imene Yesu Khristu adze kudzatengake. Mulemekezeke Yehova chifukwa munati mudzatipasa chimene tapempha ndipo tapempha kupezeka kwanu ndi kumene tikutsimikiza kuti tili nako. Mulemekezeke mutamandike lero ndi nthawi za nthawi zapembeza ndi kulemekeza inu ndi dzina lanu loyera. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kutsiya kunseze. Ameni. Amen. Amen. Tamvetserani kaye kuimba kwa Yamikani Solomoni akunena kuti kodi mudzayima. Pamene zonse zikuonetsa kuti dziko likutsazika, zizindikiro zikuoneka kuti mbanda kucha wayandika, kodi mwakonzeka? Tayandika chigwa cha masautso amene si anakhalepo, utenga wangelo wachitatu, kodi ukumva ugonawe, kodi mwakonzeka? Kodi mutsakana?
mudzakana kupembedza sande kodi mudzaimalinji kodi mudzaimalinji posachedwa dziko likakamiza kupumula kwa tsiku la sande osati sabata loyelalo onse okana adzanzunzidwa ena adzaphedwa komatu onse ogonjera kulamulo lopatula sandelo onse amene adzamwako kuchiko cha mkwiyo wa Mulungu osasanganiza kodi mudzakana lemba la chilombo kodi mudzaimalinji kodi mudzaimalinji kodi mudzakana kupembedza sande kodi mudzaimalinji kodi mudzaimalinji mwamba kuti ku America komweko opanga malamulo Keni wayamba kusainira ku chigawo cha Utah kuti sande anthu adzipita ku chalichi ndipo malonda asamachitike ndakhala ndikunena mubwereza kuti zipirikitisa nyengozi akaphatikisa limodzi ndilamulo la sande 2025 kuti project 2025 imene okamba salamulo la sande komanso kubwenzeretsa zinthu m'malo mwake mukhale otsegula maso anu kati mwa ulosi wakubwera kwa Yesu muli zovuta ndiso wopsa zambiri kodi mudzakana lemba la chilombo kodi mudzaimalinji kodi mudzaimalinji kodi mudzakana kupembedza sande kodi mudzaimalinji kodi mudzaimalinji sindichulutsa zoyankhula koma ndiyambe kaenda werenga chivumbulutso chapter 13 verse number 16 ndi 17 malemba amene amagwirizana kwambiri ndi nkhani za kugula ndi kugulitsa. Lemba likuti ndipo chichita kuti onse ang'ono ndi akulu achuma ndi osauka ndi mfulu ndi akapolo alandire chilembo pa dzanja lawo ndi pa mphumi pawo ndikuti munthu sangakhonze kugula kapena kugulitsa koma iye yekha wakukhala nacho chilembo ndilo dzina la chilombo kapena chiwerengero cha dzina lake. Anthu awirinu ndawerenga pano chivumbulutso chapter 13 nkhani yokhudzana kugula ndi kugulitsa. Anthu ali nanu mafunso ndipo funso loyamba limene anthu adafunsa udatha msonkhano wa kungumbe ndionena kuti kodi kwenikweni akamati ndalama yosagwira ndi manja ndi chani? Funso loyamba limeneli ndi adayambe kuyankha ndani mwa anthu awiri? Yambani brother Ibo. Okay. Akuti ndianze ndine. Ndalama yosagwira ndi manja afuta kuti ndi chani? Chikocha kitabu chakuti ndi system ya kaizisiliza ndalama koma ndalamayo yosaoneka ndi maso yosagulika ndi manja nini tikozongoti ndi cashless nini zimisiri ndi zida za makono zimene zambira pakati pa ichinthu zake ngati mafoni apamwamba atachi ndikozafoto za majiko choncho.
Okay, sister. Mungonjezera pamenepo mwina tiyambe tatengerana pambuyo kuti amati tibwerere kuja kuti poyamba kunali ndalama kunali kungosinthana zinthu kenaka kunali kusinthana zinthu tooneka tapamwamba ngati mashewo ndi zina zotero kuti ineyo nditenga chimangache ine mundipase zikhokho za kine kuti mashewo kapena ya mundipase miyala ya mtengo wapatali kenaka kunachitidwa introduce ndalama mapepala kuti ichi chikutanthauza kuti mmene ine ndakupasani chimanga mundipasa pepala ili limene lili ndi mphamvu kuti lithaso kukagula zinthu zina imene inachedwa kuti ndalama ndiyatafika point yonena kuti zogwirika ndi manja zija zatha koma tizingogulirana ndikugulisana ndikugulira value izikhalapo ndithu kubanki kuzooneka kuti kuli ndalama ndithu koma kuti uitenge ndi manja tione mmene timapangira ndi ndalamazi kuyambira kale zimenezo ndi zimenezo zikutha kukubwerano zoti tizingogulitsana ndalama ija osayiona komanso osayigwira ndiye mwene mungonjezera pamene brother Ibu anena kunena kuti magadgets ngati mafoni makompyuta malaptop matablet zimenezo ndi zimene zili kwambiri kapena zigwiritsidwe ntchito kwambiri pa ndalama imene yosagwirika ndi manja kugwiritsa ntchito network mwina ndithere pamene. Okay, muyembekezera funso lina mmene mwafotokozera apo zokhudza zipangizo zimene zigwire ntchito pa ndalama yosagwira ndi manjayi. Funso mungokhala nalo mutu mwanu kuti muliyankha kanthawi kena lonena kuti nanga munthu wakumudzi amene samadziwa samadziwa zipangizo za makonozi ndalama idzamukhudza sizamukhudza ndi funso mungolisunga kaye chifukwa ndi funso lina pano lotsatirana ndi funso loyamba limene ndafunsa lija. Akanena kuti digital ID chichewa chake nkumati chiphatso chosagwira ndi manja anthuso adafunsa kuti kwenikweni ndi chaninso chimenechi. Tiyambe ndi sister. momwemonso mutengerana pambuyo poyamba Malawi analibe chiphaso chaunzika koma dziko lapansi kwina kulikonseko kuphatikiza Mozambiki anali nacho chiphaso chaunzika. Kutabuka nkhondo anthu anathawira ku Malawi panali kukangana kuti anthu ndi a Malawi anthu ndi a Mozambiki poti akwathu ku Mozambiki amakhala ndi ID awalibe maidi ndi anu a Malawi panakhazikitsidwa ndondomeko kuti nafenso a Malawi tikhale ndi maidi. Choyamba anakhala maidi ogwirika amene tili nawo pano koma mmene tikunka ndi mail mwina masiku apitawo kunatuluka mawu awaonena kuti maidi amene apanga expire agwirabe ntchito mpaka 2027 pali kupanga upgrade system kapenanso mwina maidi akuyenera apangidwenso upgrade chifukwa mwina akale usatheka kugwiranso ntchito mu system imene ikukhazikitsidwa kuzikoko. Kutanthauza kunena kuti chimene chili chogwirikachi chimodzimodzi ndalama ija kuti yasiya kugwiridwa ndi manja ikumapezeka mmafoni network mukapena nditero kuchita transfer kupita uku kulowera uku opanda kuyigwira ndalama ija kulipira ndalama kaya wagula zinthu mu shopo koma usalipira ndi ndalama kungopanga pa foni kapena khadi. Ndi chimodzimodzinso IT imeneyi ikhala yosaoneka ndi maso komanso yosagwirika ndi manja. Kutanthauza kunena kuti uli mu banki momoti utenge ID poyamba timapereka passport timatha kupereka driving license zonse zija zinathefedwa chimene chikugwira ntchito ndi ID imene ayikulisa mphamvu imenenso ngati kutsogola kumene tikuneneramo ikhala ikuchosedwa yogwirika ija yooneka ndi manja tizipita ndi ife paja kumanena kuti ukapita ku banki usiza ngakhale sonkhope chimodzimodzinso tikamakapangisa register masimu kati akuti tikasiya zala komanso nkhope kuteko zimenezozo zikhala zokwanira nkhope yako ija kungoyipanga scan chilichonse cha iwe chizibwera ID ija izituluka mu system muja nkukuulula china chilichonse
mwina mukutumikira kwanga ku Ngumbe ndinazayankhulapo kuti banki ina boma lina usatiso tu mtawuni koma ku ma district pasi kamera ndithu ili penipeni pamene paima munthu kutanthauza kunena kuti sanandululire kuti cholinga chake ndicho koma amene nthawi ikupitamo tayambano kumazindikira kuti kamera ijatu ndi imene iziza kuulula ukangoyima suziza yankhulaso kena kalikonse kamera ija ikangochita detect nkhope yako yakuti chilichonse chizikhala chaululika uyu ndi wakuti awa ndi sister Gertrude amakhala kwakuti ndi mapu omwe akumachitako kulongosola amakhala pafupi ndi njiko kaya unalemba kuti pafupi ndi kwano pali uvuni imachita kutulutsa ngakhale pano pa deposit slip imakuulula kunena kuti kwano ndi pafupi ndi uvuni mwina ndipombo brother Ibu chauziva tichiyambaza chogwirikazi chisanakhala chogwirikazi kuyambirirato amulenga bhaibhulo kumatero amatokera kuti kubata kwa Yesu Khristu kunachitika kalembera amene Augusto Kaisara anayambisa kuti alembera onse oyambidwa ndi mfumu wake so kufika pachoka tanthauzo lake ndi kalembera waziko kuti aoma aziwe anthu amene ali mdziko awo kapitanso citizen ya anthu awo yochuluka motani kapita ndi ati amene ndizika zenizeni ku Malawi so njira imeneyo kalekale kuona kuti nkanekuja ndi amisonko kalekale kufuna kuolera msonkho kenako inabwera pakati pathu kubwera ngati chiphaso chimene chimafuna kuti anthu azize kuti uyu ndi waboma akuti uyu ndi waboma akuti kufuna kusiyanitsa mitundu kenako chimenecho chinatipeza ife pakati pathu so pano chinthu chomwe chija chikupitirirabe pano kupitiriraku chikusiyana ndi choyambirirachi kuti choyambirirachi wachiphaso cha Malawi samatheka kukakhala nzika ya Mozambiki wachiphaso cha Mozambiki samatheka kukhala nzika ya ku Malawi chifukwa anali ndi makompyuta osiyana anthuwa koma leroli akuchititsa kuti chikhale chosagwirika ndi njira imene akufuna kupanga kuti munthuyo akapita dziko lina ndi makompyuta amene akulumikizana azikonesenso mdziko linalo kulidziwa kuti uyuyu ali mu system akhoza kuyenda chifukwa ku Malawi anampanga register ndipo kufuna kuti tisamakhale ndi ziphaso zambiri kuti anthu sitimayenda kuti apezeke mwe ndicho Mozambiki mwe apezeke nchakuti ena apezeke nchakuti nde angozipita zogwirikazi kuti pakhale zosagwirika ndicho kuti pakhale system yoyana maziko kukonza kwanga kwa chidole kufotokoza kwanu kwamveka bwino lomwe komano ndi nanu funso kunena kuti mmene mwafotokozera system muja komanso brother Ibra zokhudza kuti maikowa analibe ziphatso zogwirizanika bwino lomwe makompyuta anali osiyana kuti muno Malawi tinali m'manja mwa azungu aja amatchedwa kuti atsamunda president woyamba muno Malawi adali Hastings Kamuzubanda mu nthawi ya ulamuliro wake makolo athu amathamanga kwambiri m'misewumo amathamanga kwambiri m'mabasi ndi m'misika chifukwa cha nkhani ya makadi funso langa ndilonena kuti zikusiyana pati makadi amene ajawo ndi makadi amene tikugwiritsa ntchito panopo ngati ziphatso za unzika tiyambe ndi Mlaliki Ibra zosereza history kama ndifotokoza zikusiyana bwanji zikazi ndi makadi amene Hastings Kamuzubanda amadulitsa anthu okhala Malawi kusiyana kwake kukhala uko zimene amadulitsa Hastings Kamuzubanda amafuna kuziwa anthu amene amafuna kutolera somo ndalama kwa anthu kuti akwanisa kuyenda mofulu pamene izi ndi ndikufuna sungalipire so nizomalipira koma nchini sungulipira zaulere komano njira yake ndisiyana mone kuti ujauku zilindinda umapeka kundalama kulenga kuti uziyenda mbundo mofulu
amene sanalipire alibe chizini cha msonkho kuti sanalipire kuboma msonkho pamene izi amazipasa mwaulere koma kumakhala ndi mwayi wopeza ntchito ngati kumalawi kuno kuphweka kambosenisa bwino ndikuva choncho. Okay, sister musanalowe ineyo mu studio muno ndangolandira mlendo wamubwera mlendo amene sanitanidwe nde mwina akufuna kukhala nafe nde tingomulandira aona kuti ayambira pati kuti mwina timve kuti champangitsa chidwi ndi chani kuti abwere adzakhale nafe mu studio muno. Dzina lake ndi Blessings. Takulandirani. Aitathokoza kwambiri. Zokambirana ndizosangalatsa kwambiri. Chifukwa kwambiri ndili ma systems emu komanso tikuphunzira zambiri. Nene ndabwera makamaka ndi cholinga choti ndiphunzire nawo komanso ndifotokozereponso muna zinthu zina zimene ndikuziziwa mu zaka zambiri zimene ndakhala mdziko lapansi. Athokoza kwambiri. Sister funso limene lijalo kuti makadi amene anthu amathamanga nawo mbuyomu misikamu mabasimu ngati alibe amavutika kwambiri. Funso ndoti zikusiyana pati ndi nkhani ya chiphatso cha umzika tikuyamba ndi chogwirika ndi manja chimene tili nacho pakadali pano. Kuyambirira tinene nkhani ya makadi. Makadi amene tikunena kuti nthawi ya chipani chimodzi yakamuzopanda amagulisidwa. Amene achikakamizo achipani osati adziko kapena aboma. Koma munthu wina aliyense amakakamizidwa kukhala membala wa chipani cha nthawi imeneyo. Ndiye membala aliyense amayenera kupereka kanthu kuchipani. Ndikugwiritsa ntchito makadi aja khangati amakhala apachaka. Chaka chaku 19 chakuti ndekuti ukamayenda pansewu ukhale ndi khadi uonetse kuti membership walipira. Komanso kupatula pamenepo azibambo amakhoma msonkho. Ndikukumbukira kuti mai anga anatenga nkuti kweza munkhokwe kuti tibisale. Chifukwa kutheke antithe dongosolo panalibe. Komanso vimatheka ndithu ena akakhala chifunga amakhala ayufi timati ayufi amavala zofira khangati ndi trouser la black. Akakoti wayufi ndekuti olo uli woyembekezera umayendera kuthawi chifukwa nthawi zina akakhala chipongo ayufi aja makuzoti ngakhale mwana wokuyembekezera nduliliretu chani khadi. Mazatu mwesonali wina chifukwa mwina kuti nkhondo titateli mwina tisinthe apa ngakhale sokusinthako kwabweranso ndi zake. Komabe mwina mopitiriza mwanga kuyankhula ndimonena kuti mwachidule kapena mwachindunji ndimonena kuti khadi lapadzana lija linali membership ya chipani aliyense amakakamizidwa kukhala membala wa chipani chimene chocho. Ndipo umboni wake woti wewe walipira membership fee umaonesa khadi. Ngati ulibe khadi ndekuti sunagule nsunalipire ndekuti ikawasiyewa iwala kunyumba zimatanthauza kuti ulibe ukuyenera sotani ugule ukhale nayo. ID chanzika ndi cha munthu wina aliyense amene anabadwa Malawi muno. Kapena anabadwa Mozambiki. Kapena anabadwa Tanzania. Imene kuti ine ndine Malawi. Panopazi kuyambira kobadwitsa mwana. Ma details akumapitira atokwena api. Kuti kwa mwana dzina lake wakuti ndekuti chanzika chicho chikamazatuluka nchachiziwikireni. Foti ifeyo tayamba titakula kale. Ndipo ananena kuti aliyense akapangise chaulere. Koma kuna kulipira kukafika